oprogramowanie pozwala nam zbliżyć się do prototypu na 97-8%. I jak robimy ten prototyp, to się pokrywa. To przyspiesza pracę, a drugie pozwala robić dziwne rzeczy, czyli próbować znaleźć lepsze rozwiązanie, znaleźć jakieś dziwne rozwiązanie, którego normalnie byśmy nie zrobili. I to jest potężne narzędzie, bo my zostawimy optymalizację na kilka dni i mamy sprawdzone wszystkie kombinacje jednym strzałem, wracamy po weekendzie, pyk, jest. Symulacje komputerowe tak naprawdę oszczędzają czas i pieniądze. Jeden wsad do mieszalnika na kilometr sześcienny to jest około od 20 do 40 tysięcy złotych. Nie liczę oczywiście wydatku prądowego. Żeby sensownie przeprowadzić jedną próbę, żeby ocenić powtarzalność, potrzebujemy przynajmniej 3 takie eksperymenty. Także to już jest 120 tysięcy na samym, że tak powiem, jednym parametrze. Natomiast jest drugi element. Chodzi o to, abyśmy nie tylko wyprodukowali produkt, który zadziała w odpowiednich warunkach, ale żeby osoba, która jest odpowiedzialna za nadzór inwestycyjny, mogła naocznie zobaczyć, jak wygląda rozwój akcji pożarowej i jak nasz produkt chroni odpowiednie elementy, tym samym zmniejszając ryzyko zawalenia określonych elementów, strat finansowych, strat ludzkich. Programy symulacyjne nam pozwalają na co dzień na szybką na przykład weryfikację wielu założeń projektowych, czy na optymalizację jakichś istotnych parametrów, takie właśnie jak wspomniana siła ciągu, czy wytrzymałości konstrukcji. Bardzo dobrym przykładem wykorzystania symulacji elektromagnetycznych z wykorzystaniem właśnie programów ANSYS-a są układy lewitacji magnetycznej. No i tutaj nieopisaną zaletą w porównaniu do na przykład obliczeń analitycznych jest to, że te programy symulacyjne są w stanie wziąć pod uwagę wszelkie efekty fizyczne, które występują, których wzory analityczne wręcz nie są w stanie wziąć pod uwagę, takie jak efekty naskórkowe, brzegowe, krańcowe, czy na przykład związane ze zmianami temperatury. I tylko właśnie dzięki programom symulacyjnym jesteśmy w stanie dobrze to obliczyć, co weryfikujemy potem na naszym stanowisku badawczym. No i co ważne, otrzymujemy wysoką zgodność danych symulacyjnych z danymi pomiarowymi.